kizahna a kiapite thu hong zahsah tak ciang 22 ni-in hong kizah a, tua le a mel a tuhna a zato mun zong kithei loin thu kiza kawikawi, ACR kipawlna pan amah ACR card kai hi ciang ACR ten zong Thawngket zato ah om hi ang ci tak ciang, Siluang en mun ci tak ciang, tana Ukap, Ukap Khup Cin Kap le a zi Mengnu, ahi zongin Kaigen Muante na lungkham a, Kamsuan Mung le kana Kaithang pen Makota gamla ta hi ciang, Kaigen Muan le a ni Mengnu va ta in a veh ciang hi lo hi, en kici a, Bukit Jalil va deng kia uh a, tua ciang Zugen zato Cheras ah om hi kici ang kithei ta ciang a zing nin Ukap te nupa le Kaigen Muan in suan bangbang hi le nang panpih ding, nang zawhpih ding, nang pei bangbang hi le ci ta ciang kei zong ka va kihal a, ka va pei a, ACR te tawh Zugen zato ah ka mu thei uh a, tua le a mu lente tawh zong kiho thei in, Letmat thu ding, hi ta mah le zong amah pen tan zong thauh khansa a ngeng uh a, hi ta mah le zong dokhate card ahi ciang, ACR pen dokhate card ahi ciang le ko dokhate min tawh kila hi, tan zong cihte pen passport kai le inn langa na khat a bei dingte kuante lian beh ahi. Tua hi in tan zong thauh khansa kisam lo hi ang ci ciang le lungdam pawi. Christmas kipat hun laitak a i cia ti pang zong gen siang tan a kuan lah ciang a, a muh kai kici pen na tel ding va bang ding a, tu dong a kivui hak na cina uh pen a muh kai khat in amah a dam lai a nat laitak a muh kai pa le amah let thei kikhat tun a zato pei tun ahi. Taya yi zong a ka le zong a muh kai pa le amah nih let thei kikhat in, taya yi zong a pei a, a thugen laitak pen kiha a pei kia let thei kikhat tun hi ciang a, sakhan muhte koi lau a ka a lian thong muh a liante sang a, a muh kaite a thunei hi a, ang si ta ciang le bang gen mu he ci le, amah a si sa na mihing pa uh a si bangin tun zong thongki ahi vo hi, a thu siang nai lo hi vo hi, a muh vei nai lo hi ciang thakhat thu in letmat kimaw thu thei lo hi. Tun zong zato ah a si luang om sawm vei va ama thongki ahi lai vo hi a ci ta ciangin hun tampi ang la a, khat pan zong hun buaina tuamtuam tawh tua zia in a de 16 ni, a de ni 6 ni. Tu ha January a de ni 6 ni ni a, ni 6 ni a letmat ang thu ciangin a khum mi masangin a si kizahtak panin i ca ka gen ding ka ai khat a, ama pen na thei ding uh a pawlpi member bangmah na om lo. 2015 kum na om lo, 2014 kimu lo. Ahi vangin ama ang tun pan 2013 kumin CCCM Subang ah na lut a, tua pen Cin Suan Mung zinu tehteh in Sia Thang Ngaihte hun laitak na pia a, 2013 in CCCM member ahi hi, RC Subang. Tua le tuate kon puahpih zo siang, ama member lutna nei lo hi ta ciang, member lut le pen ama i sum bei tetta ding, hankhu hankuang bus khat cihte pawlpi in ang saipih van a vai teng zo siang buaipih dingin member om ta lo hi ciang a, tana a om a una a upa le a naupa tana a pa mungte buai bawteh kau na suah uh a, hi ta mah le zong pawlpi in letkhan zo si vung a hang thu ei suihpih uh in tete a vei teng ka saih ding uh a, hi ta mah le zong CCCM pawlpi in letkhan zo siang, tua mi ka letkhan uh le member lut tawh kibang hi. A hong cih ta ciang le keima mah kungah suan bang cihsah dia ei cih ta ciang kei zong kei pawmate ka seh na, Saint John ate zong ka na seh na, KL ate zong tua le KNTKCC Myanmar Tharo Kuki Catholic Community kici Singpial a si Robert Kham, Tawng Kham, Kepong ZCC ah, tua pa i Kepong a ZCC Senpate tawh kio ciang le Zamboi len zaw lian in tua le bangbang hi ta le Sia Tawng Kham ma tawh na kiho hun ci ciang tua mi panin pawlpi lamah lunghimawh si hun. Inn lam in tuisawm, inn lam panin tuisawm na let mah ang tun po le deidei a ke tawun ka la hi, lunghimawh si. Thong sunga si i lai ciang RC hi po le ken ka let khan hi. Ang ci ta ciang Myanmar Tharo Kuki Catholic Community Sia Robert Kham in A hong let zan ta ciang MTKCC min tawh a si zawh ciangin MTKCC member in a lutsak uh a, ei le khanpih a vai teng zosia a kivui theihna Saint John biakinn ah Topa khai ni dang a khampah mah ni, Topa khai mahmah in misapi hoih tan bawlpih a, alsi ngaina teng zosia hoih ta in a kimin sa lal lapi sahnate zosia tawh hoih tan bawlpih a, tua mi panin Cheda Siahan kizuanin Cheda Siahan ah kivui a, tua mi tana innte lam panin T.E. Pau tana, T.E. Pau mahmah innte talta pen ama hun zang, ama hunpi ahi hi. Tua zia in bangbang hi ta leh i nate tana na tanau teng uh Kai Gen Pon, Kai Gen Thang, tana Kap Suan Mungte na mawhpuah lo nading uh maw, na mawhsah lo nading uh khat uh kang gen nuam na khat ah bang ei ci leh, galna Malaysia pan ang tawm hang me ci zong ci kha vau teh. I cia kang gen mah bang member lut lo i hei mahmah ki member om lo i cia Sia Tawng Kham ten MTKCC in pen a vai teng puahpih uh a sum tang ang hui lo i vai teng zosia, vai tawh nawh zosia ang puahpih zia in a galna teng le a unau sanggam kidonna teng zosia, hankhu leina, hankuang le a kivuina mawtaw bus thum kithu a, tua le a thuaithuai ama i si panin suhtai totaina, sialte khutsuah hi zong koikoi niangtui man, an man, taxi man pen tampi bei hi zia in i lama ten a lamdang dingin na sang sim un. Malaysia tua za ringgit a tawm pen 4000, 5000 hawpi le teng 10 le teng 5 hawpi in kihah zo ding ci kha vau teh. Kei tawh kisai si ta mah leng zong a unau teng in gen le um si kha vau teh cia kang genpih ahi hi. Tamtam mi pen na theisiam uh. Ama tungtang beina teng pen cian zong ang gen a, 4000 val bei ahi hi. A kinga 5000 val sungah galna ning thim bangzah a tam pen tun suhtai totaina zosia Malaysia lu hin a bai lo hi. Ei lang banga set beng tawh maw sai kel tawh tai pah theina om lo hi sia in na theisiampih un. Lentana ang vaipuah innte te zong ka le mau tawh na kiteh lungkham sinkham tam mi a sum val ci tham thana in masangin ang kivui thei dei, i mingpa bang ci dei ci lungkham mei banga na ki-om laitak in tamzat ta a MTKCC Sia Daw Bang Kham in vaihawmna tawh ang kivui thei ta ciangin i biak Mangpa Pasian tungah ka behpih un, lungdam kan ko uh hi. I naten zong ei na theisiampih un, bangbang hi leh koi langkhatah, legalpi langkhatah a kiho, a kigal lang pana kiho ngen hi ciat hoih ta in na ngaihsut siam ta un, kan na tawh zasa nang nei ngei. Thupha hong pia lai aw. Zuang hong tho dih in Pa aw, man lua ciang a meigong tagahte mu bang hong ngai ung e Pa. Nopna dan a hong tun ciang, inn vai lo vai gel ding a om ciang, ko guak in cin zo kei ung. Bele phung u le nau sung, gen ding hawm ding sep ding a om ciang, na vang kisam pha ung e. Zalmang in hong man hong siam, hong bawlpih an kuang i ka im laitak uh hi ei. Hina aw za pu. Aw za pu. Aw pu, aw pu. Ino, a min sia, sia pa sam ta dia, sia pa sam ta pa ma thei lo lo hong ta. Pa, pa, pa. Tu pa ma. Sia pa sam ta bang kisai lai an. Kinai lo hi. Kinai lo. Eh? Ama, sia pa sam ta bai, sia pa sam ta bai, thei na. Sia pa me na kiza bo yo. Sia pa sam ta bai, kinai na. Ka pi le sia pa sam ki u ta. Sia pa sam ki. Si pu ni ka so, a ki fit tuak na. Tua na ma. Khat tang sawl bang hei in sim lei sau lim ka nunna. Liangpai genthei lungsuan sawl bang hei. Pianna zuapa ngai in lungin gel in gel thei lo. Nong sial lai mual zua aw na sau li. Inn vai lo vai gel ding sin lai lungah ka gel ciang. Zuapa ngai in nau bang ka ping e. Nunnop tungdam luan siam zua aw zingpai na hawmna. Lungin gel cian si.